Paul Gagnaire. Une sonate, 3 poèmes. L'été 2011, Paul Gagnaire écrit 3 poèmes, inspirés par chacun des mouvements de la sonate de concert pour violon solo, opus 19. Une œuvre écrite par sa mère, le compositeur, Florentine Mulsan. Elle est ici interprétée par le violoniste Lionel Schmitt, à qui elle est dédiée. Premier mouvement, corail, et le poème, la danse d'un cygne pour une étoile. La clarté de la nuit bordait le lit de l'onde, offrant au nénuphar la fraîcheur de fragrance puisée dans le corail des lunes vagabondes, dont la mélancolie se fond dans l'espérance. Un cygne, un long cygne blanc, rêvait d'amours étoilés. Leurs regards d'or sont si troublants qu'on voudrait leur parler. Par moments, des poissons tremblaient à la surface du lagon assoupi. Des rayons de nuages le saupoudraient de grains semblant du sucre glace, changeant les nymphéas en graminées sauvages.
Le long cygne blanc dansait avec la grâce des fées, son chant de mort qui s'élançait est un ancien trophée. Il le chaloupait sans un bruit, priant l'amour de l'étoile. Quand d'un seul geste, en cette nuit, se transforma l'étoile en un long cygne bleu. Second mouvement et poème, Dédale. La frénésie pleuvait sur les bancs des scolioses, effleurant de sa vie les escaliers difformes, où se ferment les plaies, où s'entr'ouvrent les roses. Dans les hennissements des rêveurs qui s'endorment. Les louves gémissaient sous le poids de Rémus. Haletants et proscrits, des vieillards zigzaguaient. Les lunes s'enfilaient au collier cumulus, pendentifs, éclairant quelques bonds de reggae. Les ruelles dansaient comme des labyrinthes. Les amours s'encensaient dans le miel de Corinthe, le spasme des bouchers quand ils tranchent la viande, les poivreaux à boucher,
se déplaçant en bande, des mariés, des pacsés, des laideurs, des esthètes, des fiscaux détaxés, des saumons sans arête, des remorques sans fiacre, des fientes écrasées, des soleils d'argent poicre et des fleurs embrasées. Et un homme au milieu tranquille qui marchait, comme un fou, comme un dieu. Espiègle, il s'approchait. Une ambulance au loin fit pleurer sa langueur. Son sanglot souffreteux inspira à cet homme une mort sans douleur, sans longueur, ni de lui, ni d'un autre. Un appel. Un fatum. L'océan se figea. Rien ne résiste au temps. Sauf peut-être la mort, pensa-t-il assombri. Le son de l'ambulance élançait ses accents, et le temps tout à coup éclata en débris. Pourtant, cet inconnu marchait sans s'arrêter. Était-il donc la mort, cet homme énigmatique? Révélez-nous son cœur ou son identité. Cet homme qui marchait, lui, c'était la musique. Troisième mouvement, Passacaille, et le poème Sur le pas des astres. Un œil furtif brave le froid du sable noir. Un renard, un serpent, qui s'enlise ou qui rampe, zeste de sirocco, plein de leur désespoir, qui mendie un asile où le soleil se trempe.
carcasse de vautours que d'autres vautours rongent, des eaux abandonnées effraient la moindre pluie. Une langue de feu, comme échappée d'un songe, offre soudain sa teinte à l'implacable nuit. Quand au creux de nos mains le sang du jour s'égoutte, penser cette blessure apparaît impossible. Quand au fond de nos cœurs ne subsiste aucun doute que souffrir est un but dont nous sommes les cibles, il existe toujours, quelque part, une aurore. Où la lueur des fous se meut avec candeur, recoin de volonté où chaque enfant s'endort, loin des vieux ouragans glauques dans leur splendeur. Ce chemin hérissé que les belligérants craignent au plus profond de leurs âmes futiles, cette valse baroque où l'on se voit errant est la poux de la vie que l'ignorant mutile. Laissons-nous emporter par la voix du mystère, cet étrange violon où tous les astres dansent, parmi les arbres verts et les fleurs de la terre, comme un divin soleil qui brille d'espérance. Laissons-le murmurer ou apaiser nos larmes de sa chaleur espiègle aux rayons qui s'écaillent. Même la lune au loin a réveillé ses charmes. Écoutons-les prier dans cette passacaille.